Pakai salah lagi Google Map. Mana gua tahu, gua kan baru pertama kali make. Muter-muter kebon. Kaki gua sampai pegel nih. Pegel. Iya. Jangan-jangan ketempelan dia. Kenapa lu, Ji? Ji? Ada yang aneh, Lim. Matanya nggak ngerti. Iya, aneh banget. Jangan-jangan ketempelan rumah pengabdi setan, Lim. Waduh. Kesurupan ini mah. Lu panggil Bang Mamat dah, biar cari orang pintar. Lu nggak apa-apa gua tinggal? Jangan lah. Lu panggil Ati dah, suruh sini nemenin gua. Panggil Bang Mamat. Oji kesurupan. Waduh banget nih, gua turun, Ji. Sama Bang Mamat ya. Ji, turun Ji. Jemurin dulu ya. Ji, turun lagi. Ji, Ji. Udah panggil Bang Mamat belum lu? Udah nyuruh Ati loh. Ji, Ji. Lu SMP harus pesantren ya? Jangan, Pil, ntar Jaka jadi cupu, ketinggalan zaman ah. Zaman sekarang pesantren tuh udah modern. Nggak kayak dulu, kayak babe. Sekarang udah enak pesantren, nggak numpuk kalau tidur. Enggak, Be, ah. Kalau mau pesantren, Jaka pesantren SMA aja ya. Jangan SMP. Emang kenapa lu nggak mau SMP? SMP ntar kalau SMP ketinggalan zaman, Jaka jadi cupu. Ya udah Bang, anaknya maunya SMA, jangan dipaksain dah. Kebaikan tuh harus dipaksakan. Paham lo? Sholat subuh aja kalau harus dipaksain. Bener, Babe. Kalau kita kalah nih, kalau nggak sholat subuh kita mendapat dosa. Paham lo? Ji, turun Ji. Ji, Ji, Ji. Mau kemana lagi dia? Ji, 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 aduh, Ji, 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 jangan kaburan be lu, jangan kaburan be, Ji, Ji. Maafin Bu ya, Roji kalau salah ngomong. Dia songong, kencing sembarangan. Waduh, kamu dia kencing di mana? Jangan-jangan di sumur, Lim. Ya, betul. Tahu lagi. Gue takut lagi. Ji. Ngopi apa, coy? Gua belum ngopi nih. Lim. Ngopi. Udah sana bikinin daripada kabur lagi. Yang mana ya, Ji? Lama banget ngopi. Ada yang es teh manis, Bu. Es teh manis mau, Bu? Udah sini. Bapak. Rokoknya kagak sekalian, ah. Rokok, Bu? Iyalah, rokok. Doyan rokok juga, Lim. Mana gua tahu. Cepet ngomong mulu lo. Belum banget. Iya. Langsung. Rocker juga ini, Ibu. Kayaknya rokok. Bismillah. Kenapa? Itu si Roji kesurupan ibu. Kesurupan ibu? Ibu siapa? Ibunya Roji? Ibu kan, itu setan yang di rumah pengabdi setan ibu. Itu di situ. Iya. Sama itu. Ayo Bang. Yaudah, sama. Itu panggil orang pintar dah. Oh gitu, Bu. Iya. Ya, lu tunggu sini ya. Hah? Sampai nyak lo datang, terus nyusul ya. Oh yaudah dah, oke. Ya, gua selalu ya. Ya udah. Babe. Ya udah, lu beres dulu lah. Ji, lu kesurupan itu, Ji? Ini Bang, gimana nih? Nunggu bini gua aja. Gua ora paham ngomong. Bini gua kan, Korani tau sendiri kan, babenya ustad. Suka dimintain air yang suka ketempelan itu. Tuh, kan ikut aja Bang Mamat. Yaudah Bang, jangan Dia jadi ngeberontak. Serem banget ya. Begitu. Ini setan ibu apa setan apa ya? Setan pengabdi setan kan ini ya, lumpuh. Nah ini gerak-gerak mulu. Iya jangan Bang. Kalau ketempelan setan lumpuh, bisa lumpuh begitu. Ah, udah. Bu. Bu, pulang Bu. Kenapa si Roji? Iya kenapa? Roji kesurupan itu. Kesurupan? Kagak, Pok, nggak ada reaksi apa-apa. Ah, masa sih, coba aja. Ah, udah. Ini si Roji bohongan. Udah tinggalin aja dah. Yang bener kan nih ya? Ini bohongan atau enggak? Kayak gitu-gitu tuh ya. Orang licik kayak gini mah nggak mungkin kesurupan. Udah tinggalin aja. Tinggalin. Ntar dia ngamuk-ngamuk gimana? Mecahin barang-barang nanti gimana? Gimana itu dia? Sekarang gini aja deh, Ji. Lu jangan mainin kita-kita ya. Lu kalau lu nggak sadar, bulan besok gue naikin lu. Kontrakan lu. Tuh, kamu masih kesurupan. Bisa. Pok, masih kesurupan ini, Pok. Tuh. Ya udah, sekarang gini aja, lu pada punya handphone nggak? Viralin aja si Haji nih, kasih caption. Orang gila kesurupan. Udah viralin, biar dibully netizen dia nih. Ya iya, Pok, Tuh jangan. kan, ah, bilang apa? Udah bener lu ya. Acting banget. Jangan diviralin, Pok. Kalau ini kan tahu sendiri netizen mulutnya tajam-tajam kayak pisau. Congolnya, apalagi di jak digital sekarang ngeri benar, bahaya. Jangan lah. Makanya lu gaya-gayaan, jangan-jangan lu tadi lari ke pohon udah ada yang rekam lu tuh. Bener lu. Bangke lu, Ji, lu. Keselin banget emang lu, Ji. Belaga kesurupan aja. Ayo. Pantesan tadi minta kopi. Kasihnya teh manis, doyan aja dia. Bener-bener nyeselin lu, Ji. Parah, Ji, lu. Bareng-bareng.